Аксың чүге өстүг чүвел? Аныяктың эринчи. Арыган-дыр бе, семис-тир бе? 27 кезип келбедим. Адың чүге дээрлиг чүвел? Хаан дээрниң суун кештим. Сыык-тыр бе, терең-дир бе? Чаап кешкеш эскербедим. Хаан дээрниң суу дээр чүвең чыдыг шалбаа диведи бе? Чыдыг шалбаа-даа болза, хаан херекти эштип кежип турган диведи бе? Хаан херекти деп чүвең таагылыг бора шиижек диведи бе? Таагылыг бора шиижек-даа болза, өштүнүң сөөгү-биле бажыңга кыналап каарга турган диведи бе? Бажың дээр чүвең чадыр диведи бе? Чадыр-даа болза, эжик аксынга аранчула киштээрге, дөрүнге четпейн турган диведи бе? Аранчула деп чүвең таагылыг бора чаваа диведи бе? Таагылыг бора чаваа-даа болза, алды арт ажыр алды шоодай чүктей берген диведи бе? Алды арт деп чүвең алды баалык диведи бе? Алды баалык-даа болза, башкы ийиниң аъдын мыяктаарга, соонда ийиниң бөртүн тейинге дедип турган диведи бе? Бөрт дээр чүвең довурзак диведи бе? Довурзак-даа болза, улуг соокта кулак доңгурбаан. Соок дээр чүвең чывар диведи бе? Чывар-даа болза, ийи кижи чугаалажып чалап турган диведи бе? Ийи кижи келир улус диведи бе? Чиктиг-ин аа. Чиктиг чүве менде, чик чүве черде. Канчыы-ын аа ооң? Канчыг чүве менде, ажыг чүве арага. Чоп чечен сен. Чечен менде, чечек черде.